Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man wala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal kadziba." Jaga-jagalah diri kalian dari berbohong atau dusta. Jadi berbohong atau dusta. Sudah. Fa innal kadziba majanibun lil imani. Maka sesungguhnya kebohongan itu berlawanan kepada keimanan. Berlawanan pada keimanan. Rawahu Ahmadu, hadis riwayat. Sedanten tiang mulai sareng-sareng matur karapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala puja-puji sareng ungkapan rasa syukur, rasa tampiasih, terima kasih, rasa nikmat demen yang tak terhingga atas paice karunia Allah Ta'ala. Dendeq yaq nikmat saq dalem laloq ie terimaq. Maaf. Dituah bade ie putih resapi, samut serang bilang waktu. Napi mut serang? Bulu. Ande nikmat bulu doang tecabut. Ande miaq lauq leq motor bejunuan joret nepeh tem bejunu. Misalkan ini para santri putri ke nyekem tengaq bangket. Kebetulan jilbab tekeleng, mun ndeq naraq bulu. Maka-makaan saq tekeleng jilbab macem siq gubuh, macem lain siq mangkat. Laguq lamun rok tekeleng siq angin sampe nutup atas, bebukaq senges. Sekadar nikmat bulu doang, mahal luar biase loh. Kaling nikmat-nikmat yang dalem, kaling nikmat-nikmat yang lain, sekadar nikmat bulu doang. Luar biase siq. Ndeq tiaq tao balas pire dengan mauq bekelor gare-gare bulu. Tukang gunting. Tukang apa, tukang keramas. Tukang penganten kan? Penganten jaq bulu atau jaq kelelek? Bulu kan? Tesanggul, temacem jual sampo. Pabrik. Berapa banyak orang kaya hanya karena rambut saja. Sampo niki paling anu. Ndeqman malik cat rambut mah. Ndeqman malik macam-macam, hanya sekedar rambut doang. Luar biasa karunia Allah. Ndeq hanya di diri, tetapi di orang lain pun memberikan suatu hal yang sangat luar biasa manfaat. Ndeqman kena penenteng yang memang luar biasa, ndaraq tejual penenteng niki leq toko. Sila. Cara model sami senamian adalah senantiasa bersyukur. Kuat-kuat bersyukur. Nyampun saq mun baca dalam solat kena Alhamdulillahirabbil alamin. Itu Allah sekali sejelo semalam. Ande-ande nak iya, enggak nekah tak tau baca misalkan. Mudah-mudahan sekian si Allah Ta'ala panjak syukur sampunan baik saq termasuk panjak yang kufur atau saq lupa karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sareng-sareng buka majelis ilmu mangkin dengan bacaan surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengiringan semakinan niki terekeng sebagai amaliyah ibadah saq paut, saq solah, saq kena leq arepan Deside Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bi sirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Salawat. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. سبحان الله hina tumsun wa hina tusbihun, wa lahul hamdu fis samawati wal ard, wa 'ashiyyan wa hina tudhhirun. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadzalika tukhrajun. Ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud. Aghnini bihalalika an haramik, wakfini bifadlika amman siwak. Alhamdulillah. Dalam bahasa mangkin sajari kajian, sajari kitab adalah pengendika pembaos Nabi sebagai salah sopoq saq yaq tegel, salah sopoq saq teadiqang. Jaminannya, lan tadillu abada. Jaminannya. Jaminannya adalah sai jajuaq saq berpegang betegel kuat daq. Ndeqn yaq sampai sesat, ndeqn yaq sampai kepesal, ndeqn yaq sampai kepusat. Di antaranya adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam Senin kenyeket aji sunnah Nabi, hadis Nabi. Malam Ahad pun sama, malam Selasa pun padu. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami senamian senenten mat yaq bilin dunia niki. Kadin saq Nabi, kadin saq kebiasaan-kebiasaan solah maraq meniki, ie gamaq taun yaq tegading, ie gamaq taun yaq tecabut umur. Amin. Pasti yaq berakhir umur niki. Wahai inaq kake, wahai baiq kake, pasti berakhir. Badai pasti berlalu. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bebaos napi, "Iyyakum wal kadziba, fa innal kadziba mujanibun lil iman." Mujanibun, mujanibun. India no, lagu India no. Kan majanibun, majanibun, kuprak-kuprak. Iyyakum wal kadziba, jaga, waspadailah diri pelungguh sami, wal kadziba, eleq girang berbohong, berdusta. Embe, lamun terbiasa sakit tiang tendeq sekali. Ngoneq-ngoneq diri memang bohongi, ngoneq-ngoneq. Bapaq ente sabar, si inaq ni tedem. Kena lihat dia doang, baru-baru ni. Met, tu dia lawan. Kuat tedem kena kena. Lagu bareh doang dia main sugul ingoang. Coba saq merase bani ndeq angkat timur. Nah, senyum kalian menunjukkan bahwa kalian memang jujur. Imam dengah dah muni suara ninaq meni sesangkok ibu buka lawang langsung anu aku tedem. Di menara uni lalu malik kendem. Bohong kecil lah itu ya. Termasuk dalam kehidupan. Karena keimanan nike adalah menuntut pengawasan. Keimanan, ie jaga. Berarti lamun berdusta, maraq due dengan ndeq beriman. Ie kena mujanibul iman. Berlawanan berarti kontradiksi ruen potongan antara bohong dengan iman. Ia pun teparan bahwa bohong, dusta adalah berlawanan kepada keimanan. Api. Apabila, apalagi misalkan araq berita-berita bohong saq araq dengan cerita. Kadang-kadang kan ini laun atau ndeq terimaan wah taq tame dalam keluarga misalkan. Dateng betemui ke bagus unin salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Baru lepas salam, aku beli uni, dia ngeras kunci itu. Kayak ngompat anu. Harus kekepeng lah mana ya. Lamun araq berita-berita, lamun araq dengan jauq berita, araq dengan juat kakutan, ya. Lamun tejoqan berita niki agak berat. Andai tiaq tejauqan berita saq ndeq-ndeq, Imam Ghazali rahimahullahu taala, cara tiaq hadapi, cara tiaq kritisi, cara tiaq jauq diriq, lamun araq dengan jauq berita, jauq cerita, jauq suara, namimah unin tersebut, A, B, B becerita, am dateng betemui, awal-awal betemui ke solah, ngoneq-ngoneq kembeq lain-lain. Ite saq dedengah, base Imam Ghazali, araq enam cara tiaq hadapi berita ataupun cerita hambar meniki. Nunasan wong taq dait atau ndeq? Mudah saq dait, mau dait, anjak kade saq ndeq bahas, kade lain nah. Mungkin santri putri wong taq dait ndeq? Saputra pasang wong taq dait. Lu COD baru. Ya, 50 mamba lu COD. Wan jual strawberry. Emaq. Wajib hukum, wajib. Lamun araq dengan saq ala kullin man humilat ilaihi namimatun sittatu umur. Imam Ghazali rahimahullahu taala bebase beliau, wajib oleh ojok dengan saq tejauqan. Wajib oleh dengan saq teceritaan. Wajib taoq dengan saq tepinaq jari curhatan, base mangkin. Tecurhat. Lamun kanti uni saq mengadu-adu tentang ras A, ras B, ras C, nike araq enam care, enam model tiaq jauq diriq tiang pelungguh sami saq tecerita. Pertama, pertama niki, tanamkan niki. Jamaah bini senangnya. Engke yang pun lamun dia penting jaq, udahlah, ndak usah buat-buat. Taq maraq RT, maraq kadus segala ini. Ero gatu gedeng itu. Minta corona lueq. Ibu masker lagi bepisi. Dengan masker itu tutup mulut jadi sekang raos. Bemasker bepisi. Betul, maksudnya masker biar nggak banyak ngomong. Laguq siring ngomong, siring masker, siring penter, ngeraos ke kebiasaan. Mulai coba deh. Tahu nelpon sambil masker. Mutia mau coba lo ngeraos dulu masker lah. Saru ida. Wajib lamun araq dengan atung suare, sekire-kire suare niki madu-adu, base Imam Ghazali, araq enam care, enam model. Pertama adalah alla yusaddiqahu ay namama, dendeq mbai yaq benaran ape jaq juaq cerite saq menjauq dateng di ilmu. Ilmu pertame, care lamun araq dengan cerite-cerite saq memang ndeq-ndeq. Pertame, dendeq mbai yaq anggep kenaq cerite niki. Ndeq side jok. Amun side jelasin becerite kine ben desa, aduh, ni paling rapet temen. Soheh. Soheh. Pertame care ijab diriq, alla yusaddiqahu. Dendeq baiq benerin, dendeq baiq pekenaqan cerite niki. Ya ampun, luar biasa kehidupan tiang pelungguh sami senamian. Ibadahnya alhamdulillah mudah tepelihara siq Allah Taala dalem tebak pengarap meniki. Ndaraq. Jemaah bini ndeq naraq ngami. Ya. Dendeq yaq benaran cerite lamun araq dengan cerite, walaupun jaq tetu cerite nike. Kak. Wah, nike nani bener informasi. Ini baru dong ite cerite. Sino cerite waktu badeq aku masih. Waktu badeq dia buat dia. Mesti dait cerite, araq dengan pokok. Delah. Saq paling aneh, ndeq tuah tao lalo bekedeng, ndeq tuah lalo begaul, oh paling tao becerite. Nonton cerite dengan hantu bodak, dengan ketabrak, no tu. Piran lalo, ate baru cerite ate ti. Dino aja kembe, untuk sangkot ni tao, tao becerite. La ilaha illallah, subhanallah. Walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dendeq biase aran nike. Kadang-kadang ini dengah saq lincahan bekelampan, ie becerite. Ini salaq bareh. Dengan betabrak, baruq itu keteluan. Subuh. Piran serius, anu cerite aku. Keteluan embe? Keteluan tu bau gunung, ni keteluan neti tu. Duit deket balen no, adi kadu saq no tu, laguq angkan adi. Tao mentah orang dengar, mentah rue, dia tao ni. Jemaah senamian, coba-coba kurangi, kurangi itu bab-bab itu. Ndeq neludur lidah, ladang, lisan, lamun naq tekemok. Ibu-ibu. Kurang itu ya. Nanti ya, ada bocong, nggak keluar. Pertame, lamun araq cerite masalah dengan alla yusaddiqahu, jangan benarkan itu. Berarti lamun benaran, nah ini bahaya, dosa besar. Suuzon lain. Liwat tuh dengan. Iya, tidak liwat. Padahal belum tentu dengan. Iya, liwat baru iya, wah, nu sama nunu sih. Gama. Talik bentuk tu. Nia bedoan diri, nauzubillah min. Saq kedue, care lamun araq dengan cerite berite saq ndeq-ndeq, ayyanhahu an dzalika, kadeq tegahan, kadeq larang. Baraq. Meni minta anane semeton, sai, ruang. Amun saq menti jaq masalah dengan saq mbe nente. Dendeq saq raos lalo nike wadi berembe nente masih di. Oh, larang dia. Dendeq cerite saq menti aku. Meno. Aku beni masalah. Masalah kan ni. Dendeq cerite tiroq dia bepikiran aku tek tensek ini. Tek tensek laun bepikiran tentang dengan dia. Baruq nike majelis doang araq ngajak-ngajak, araq ngagak-ngagak, mele buye dengan nike tegoroq, nike temati, ngupe nang ulun. Dendeq buye, daun penang, lebak-bak jaq ulun, ulun nike dikunyut. Nyong pikir aru dengan sakit dari video. Dendeq pinaqan diriq. Hal-hal selama ini pikir, wah, udahlah, lihatlah alam ini. Kita kesempatan beribadah luas, alhamdulillah, tebeng sehat, alhamdulillah, tebeng umur, alhamdulillah, tebeng harta benda sang wai, alhamdulillah. Kembe ya pikiran dengan. Am tepiraq jari kades ndeq, am jari kepala desa ndeq, am jari ustaz ndeq, am jari tuan guru ndeq, pikiran dengan. Wah, ni kalau dengan jari DPR. Keliling kita sumbangan. Eh? Berembe? Penonton. Ini mida. Rezeki kocek nyangkut, waduh. Ini mama ni mabar dulu. Dengan mabar tino, dua makan pun tekadu. Allahumma barik lana. Itu tekadu, dua mabar, dua makan. Ini ngelinding tekadu. Apa doa makan? Mabar. Ya, pertama ndeq pekenaq cerite, kedua balaq. Ndeq. Insyaallah, ya barang selamet, insyaallah. Saketelun, ayyubghidahu fillahi. Saketelun, kadeq gedek, kadeq ndeq demen karena Allah. Ndeq nape karena potongan kurang solah dengan saq becerite, atau ndeq nape ie kurang penjauhan, bah dateng, laguq betul-betul entan saq beriq adalah karena Allah, entan saq ndeq demen karena Allah. Insyaallah, yen tebalik angen ndeq. Lamun ni hasugi cerite amun ni jaq mengendang. Mama. Aku haq meniru kejaq cerite am. Mau penyut-penyutah. Oh, bukan lillahi ta'ala. Bencilah karena Allah. Allah Ta'ala sangat luar biasa, tan ndeq suke, tan ndeq demen gati oleh dengan nama. Wailul likulli humazan. Apa arti? Celakalah bagi orang-orang yang mencela. Masing-masing tercelaka. Wailul likulli humazan hammazin masya'in binamim. Hammaz, pencela, masya, saq lalo bekelampan, binamim, dengan membawa namimah cerite. Hammaz, utullin ba'da dzalika zanim. Tuh. Oh, subhan. Andeq tejaq tao hamano atau yaskut, atau yasmut, atau diem. Mudah-mudahan saq tetunjuk nggih, jemaah bini, jemaah laki senamian. Amin. Ndeq manfaat. Gededeq saq milu anget ndeq demen, ndeq araq hubungan kance dengan. Lantaran cerite, biase lamun dengan pete pendukung, saq nyakit-nyakit dengan cerite. Entah nanti, kamu dah tu pemilu, nu dicerite ti sebenar. Pemataun ning tiur kamu masih. Oh, ngambur ulu, masih panas, sedok. Masuk. Nah, mungkin masuk je mulai. Oh. Anu, iye, aran gune meno jaq. Oh, lemaq jaq. Pokok anak liwat jaq, lame ndeq buk jaq. Kan padahal belum tentu benar. Tapi penyakit hati tentang. Saq keempat, alla yadhunna bil manquli anhu su'a. Dendeq bae yaq araq prasangke entan saq teceriteang nike, itu adalah jelek atau lenge. Itu, dendeq paran lenge. Dengan saq teceriteang nike dendeq paran lenge. Ie ilmu Imam Ghazali niki. Pantas tiang pelungguh sami Ahlus Sunnah wal Jamaah agar berthariqah mengikut Imam Ghazali. Terus, saq kelime, alla yatajassasa ala tahqiqi dzalika. Ilmu saq kelime, lamun araq cerite saq ndeq-ndeq, saq tetatung teceriteang siq batur, dendeq lalo kipu-kipu, kene tajasus. Jasus no mata-mata, intel. Apa? Wah, kurang anu, aku intel nih kamu. Apa? Meno. Tadi mau keluar elak meno, entar baca nah. Dendeq lalo kepo-kepo, yaq pastian berite nike ie care. Dendeq lo telpon dengan. Berembe lo kepastian berite ni, mene cerite ni. Penasaran kan? Ni bepulse bebulutang siq telpon berite ni beri. Hei, gang, dendeq pastian, biarkan dia sebagai berita yang akan hilang dimakan oleh waktu, diterbang oleh angin, kering oleh sinar matahari. Meno, dendeq pikir. Ya. Saq kelime, keenam adalah alla yahkiya ma namma lahu bihi. Dendeq ceriteang malik saq teceriteang nike. Dendeq ceriteang malik napi saq teceriteang. Adeq wah telang, telang, telang ini ite. Man satara musliman satarallahu lahu yaumal qiyamati. Sai jaq juaq tao elip saq aran rahasie aib batur leq dunie, Allah Taala yaq elip kelengeq lemaq leq jelo kiamat.